Kawéntenan pangungsi sané kantos 1.792 diri ring lapangan Les Tejakula, ngawinang petugas dapur ring pangungsian mratengan kantos 200 kilo satunggil rahina. Sakadi puniki kawéntenan para rélawan, inggihan saking BPBD Buléléng wiadin krama irika. Satunggil rahina, para rélawan midabdabin ajeng-ajengan para pangungsi sané mawit saking Désa Ban wiadin Désa Dukuh sané magenah ring lapangan Les Tejakula. Akéh pangungsi sané kantos 1.792 diri, ngawinang rélawan lebet pisan midabdabin ajeng-ajengan para pangungsi. Ajeng-ajengan sané kasediayang sakadi jangan, témpé goréng, mi instan, wiadin adéng. Anggota TNI inggihan saking Kodim 1609 Buléléng wiadin Kodam 9 Udayana sampun kasiagayang saking makudang rahina sajeroning mratengan irika. Kepala Koordinator Dapur ring pangungsian Désa Les Ketut Sensus maosang, satunggil rahina para rélawan mratengan kantos 200 kilo beras satunggil rahina, tegep antuk tunggilanipun sané kaicén saking semeng kantos soré. Keperluan sehari-hari, jadi untuk masalah konsumsi pengawas, kita memasak 200 kilogram. Itu artinya para pengungsi ini makannya tiga kali. Sarapan pagi makan jam 8, sudah itu makan kedua jam 12, makan ketiga jam 6 itu. Jadi kita selalu butuh dari tenaga TNI kita lipat untuk memasak nasinya. Kita dari BPBD dibantu oleh relawan dan dibantu juga oleh para pengungsi untuk menanam nasi serta membungkusnya. Mapaiketan sareng kawéntenan stok logistik, pasokan logistik kajantenang kantun wénten. Krama sané ngicén sumbangan kaaptiang mangda prasida ngicén ajeng-ajengan siap saji. Komang Yuda, Bali TV.